Agus bhur gcéad míle fáilte isteach go dtí cainéal YouTube Spórt TG4. Táimid anseo i bPáirc Naomh Bhreandán i Biorra, Contae Uíbh Fhailí agus sceitimíní orainn tús a chur le Craobh Iomána Bord Gáis Energy Faoi 20 Laighean anseo. Bhuel, tógfaimid sracfhéachaint mear ar na foirne chun tús a chur le cúrsaí agus tosnóimid le foireann Uíbh Fhailí. Éamonn Cleary sa chúl dóibh san. Thosnaigh sé siúd leo san anuraidh ag imirt faoi 20. Os a chomhair siúd tá Rory Carty, Conor Butler agus Darren Maher. Conor Butler a d'imir faoi 20 anuraidh chomh maith leo agus beidh sé siúd an-thábhachtach san aonad chosanta. Os a chomhair siúd sa líne leathchúil tá Ross Ravenhill. D'imir sé siúd mar centre back anuraidh ach chomh maith taobh leis siúd tá Pádraig Cantwell agus Jack Screeney agus d'imir Jack Screeney 2 year, ar 2 bhliain mionúir le Uíbh Fhailí chomh maith. Lár na páirce, beirt an-bhreabhsach ar fad, Luke Nolan agus Kevin McDermott, bí ag súil le an-chuid reatha uathu san. Sa líne leath-thosaigh tá Killian Sampson, Cathal Donoghue, a imríonn le peileadóirí sinsear Uíbh Fhailí chomh maith, agus Cathal Kiely taobh leis siúd. Thuas ansan sa líne lán-thosaigh tá Cathal Flynn, Brian Duignan agus Cathal O'Meara agus bí ag súil le an-chuid roth chomh maith ón bheirt fhear sa chúinne. Muid ag féachaint anois ar foireann Bhaile Átha Cliath, Eddie Gibbons sa chúl, Tommy Kinane, Andrew Dunphy agus Brian Sheehy os a chomhair siúd, Kevin Burke ansan i lár an aonaid chosanta agus beidh sé siúd ag iarraidh, is dócha, aon rud a thagann isteach a dhúnadh síos. Mark Sweeney agus Darragh Power i lár na páirce agus thuas ansan sna tosaithe tá Micheál Murphy, caitheamh 11, Darragh McBride agus Luke McDwyer ar an dá thaobh de siúd agus Darragh Purcell, Billy Ryan agus Liam Murphy ansan ar an dá thaobh agus muid ag súil le taispeántaisí maithe uathu san ar fad. Bhuel, tá na foirne anseo ag éirí réidh chun tús a chur le cúrsaí. Tá Uíbh Fhailí thall ar ár dtaobh dheis, iad san ag caint le chéile dos na cúpla nóimeataí deireanach roimh tús a chur leis an cluiche. Tá na coinníollacha go hálainn ar fad anseo i bPáirc Naomh Breandán. Agus muid an-shásta ar fad, is dócha, a bheith thar n-ais anseo ag imirt an comórtas faoi aois. Bhíodar in ainm tosnú i mí Bealtaine ach tá siad ag tosnú déanach anois. Ach is fearr iad a thosnú déanach ná gan iad a thosnú in aon chor agus tá na coinníollacha, mar a dúirt mé, go diail ar fad anseo, an ghrian ag lonradh. Níl mórán gaoth in aon chor ag séideadh trasna na páirce, b'fhéidir leoithne beag ó dheis go clé ach seachas sin na coinníollacha go hálainn. Réiteoir an lae inniu ag éirí réidh chun tús a chur le cúrsaí chomh maith agus na maoir ar fad ag éirí réidh chun a n-áiteanna ar an bpáirc a thógaint ach fós an dá fhoireann ag iarraidh fós ag téamh suas ach an réiteoir ag séideadh a fheadóg anois agus na foirne ag teacht thall go dtí go dtí an seastán anseo agus ag fágaint na himreoirí atá chun a bheith ag tosnú ar an pháirc. Agus címid ansan i lár na páirce go bhfuil na captaein den dá fhoireann ag dul thall ag caint leis an réiteoir chun caitheamh na pingine a dhéanamh agus is cosúil gur bhuaigh Uíbh Fhailí caitheamh na pingine agus beidh siad san ag imirt ó dheis, oh no, tá an réiteoir ag dul arís is cosúil. Ó ná, sé ag caint leo. Bhuel, beidh Uíbh Fhailí ag imirt ó dheis go clé anseo, ó cad a chonaic mé, so beidh siad ag imirt le cóir na gaoithe anseo sa chéad leath. Ní dóigh liom go bheidh éifeacht rómhór aige sin ar an gcluiche, toisc nach bhfuil mórán gaoithe actually ag séideadh, ach is dócha aon píosa beag buntáiste gur féidir leat a thógaint, tógfaidh tú é. Mar is eol dom anyway, beidh an dá fhoireann ag imirt 15 ar 15. Muid féachaint ar foireann Uíbh Fhailí ansan, Pádraig Cantwell, beidh sé siúd ag imirt mar mar leathchúlaí láir agus bhí sé gortaithe anuraidh le gortú lena lena chos, lena groin ach tá sé tá sé lán sásta agus lán aclaí agus réidh chun an cluiche a imirt inniu. Féachaint ar foireann Bhaile Átha Cliath chomh maith, caitheamh uimhir 6, tá Kevin Burke agus beidh cluiche mór ag teastáil uaidh siúd. D'imir sé d'imir sé faoi 20 le Baile Átha Cliath anuraidh agus tá sé ag imirt le foireann sinsir Bhaile Átha Cliath. Dá bhrí sin beidh siad an-láidir sa chosaint Baile Átha Cliath. Andrew Dunphy chomh maith ansan ag caitheamh uimhir 3, an lánchúl ag Baile Átha Cliath chomh maith ag imirt le foireann sinsir Bhaile Átha Cliath agus beidh sé deacair do Uíbh Fhailí pléascadh tríd an aonad chosanta san i mo thuairim fhéinig. Féachaint ar Uíbh Fhailí chomh maith is dócha tá beirt fear an-chontúirteach acu sna cúinní ach beidh deireadh leis an gcaint anseo agus muid ag éisteacht le Amhrán na bhFiann. Bhuel, sin againn Amhrán na bhFiann agus na foirne anois ag éirí réidh chun a áiteanna ar an pháirc a thógaint suas. Tá Uíbh Fhailí ag trasnú na páirce agus iad ag dul ar chlé ansan agus na tosaithe ag dul ar chlé agus Baile Átha Cliath chomh maith ag tógaint a n-áiteanna agus an réiteoir anois ag déanamh cúpla jab deireanach roimh an sliotar a chaitheamh isteach. Tá sliotar á lorg aige agus tá sliotar faighte aige óna mhaor líne. Tá na himreoirí agus gach éinne réidh chun tús a chur leis an gcluiche agus tá sceitimíní orainn ar fad a bheith thar n-ais agus is iontach a bheith thar n-ais. Seo chugainn anois Uíbh Fhailí leis an liathróid agus Jack Screeney. Liathróid deas curtha isteach ag Screeney ach is cosúil go bhfuil an cosantóir amuigh chun tosaigh. Cé a bhaileoidh é? Is Darragh Power ó Bhaile Átha Cliath. Liathróid maith seolta isteach sa chúinne ach arís Rory Carty ag teacht i dtír ar an briseadh agus é buaite go maith aige ach an-obair ó fhoireann Bhaile Átha Cliath ach poc taobhlíne, poc sleasa a bheidh ann ar deireadh thiar do Uíbh Fhailí. Agus is sé fear an chúinne á thógaint Rory Carty. Agus ní raibh sé sásta leis an áit inar dh'fhág sé an sliotar agus é á athchóiriú. Agus drochghreamú déanta aige siúd agus Baile Átha Cliath ag teacht i dtír air agus an ceann seo agus iad ag briseadh isteach. Seo chugainn Billy Ryan anois agus an ceann san buailte ard ag Billy Ryan agus a chéad scór den lae inniu faighte aige siúd agus Baile Átha Cliath chun cinn anois le cúilín. Bhuel, ní cheart go mbeadh sé sin ag tarlú. Poc sleasa a bhí ann ó Uíbh Fhailí ach chailleadar an tseilbh agus dhíoladar as i ndeireadh. Liathróid anois, imithe fada. Seo chugainn Brian Duignan. An ceann san curtha isteach aige ach é sin buailte ar chlé agus ar fóraoil ag Brian Duignan. Úsáid maith bainte acu as an bpoc amach seachas an críoch ar deireadh a chuaigh ar chlé agus ar fóraoil. Poc amach anois, Eddie Gibbons, imithe fada. Ana-ghabháilt ansan ó Darragh McBride agus é seolta isteach sa lár aige siúd. Smachtaithe go deas ansan ag an tosaithe. Beirt ag baint na sáile de agus ana-obair déanta ag na cosantóirí air siúd. Ach arís, píosa gadaíochta ansan déanta ag Micheál Murphy. Murphy ag iarraidh a bheith píosa rósciliúil ansan ach níor oibrigh sé amach dó. Glanadh mór fada seanfhaiseanta anois ó Uíbh Fhailí ach é smachtaithe go diail ar fad ansan ag Kevin Burke. Liathróid cliathánach curtha isteach ag Burke chomh fada le Luke McDwyer agus an liathróid caillte ar deireadh thiar acu. Seo chugainn Nolan agus Kevin McDermott. McDermott le obair dheas leis an camán. Ag iarraidh píosa spás a aimsiú do fhéin ach ní éiríonn leis cé go bhfuil Kevin or cé go bhfuil Darragh Power á cur stop leis siúd. Seo chugainn Uíbh Fhailí agus Cathal Kiely. Ach ní éiríonn, níl ag éirí le ceachtar foireann an seilbh a choimeád go dtí seo. Cosúil go bhfuil na cosantóirí in uachtar. Liathróid fada seolta isteach ó Cantwell anuas ach in airde ansan le cosantóirí Bhaile Átha Cliath agus seo chugainn anois Kevin Burke ach ar deireadh thiar an liathróid imithe thar an taobh líne agus ana-chosaint, ana-bhrú déanta ansan ag Uíbh Fhailí agus gheobhaidh siad féin an poc sleasa. An fear mór ard Brian Duignan ag teacht thall chun an ceann seo a bhualadh agus píosa gluaiseacht istigh sa chúinne ach drochliathróid a bhí ann ar deireadh thiar agus é seolta ar chlé agus ar fóraoil ansan agus seilbh imithe amú ar Uíbh Fhailí. Gibbons leis an poc amach. Seolta fada anuas ar líne leathchúil Uíbh Fhailí. Seo chugainn Baile Átha Cliath agus obair mhaith á dhéanamh acu ach an seilbh bailithe arís ag Uíbh Fhailí. Cathal O'Donoghue. Deacrachtaí ag Donoghue an ceann san a bhailiú agus anois Baile Átha Cliath ar an ionsaí ach arís brú á chur ag cosantóirí Uíbh Fhailí. Seo chugainn Luke McDwyer agus beirt ag baint na sáile de ach an-phíosa cosanta déanta ansan ag cosantóirí Uíbh Fhailí. Enda O'Donnell a ghlan ar deireadh thiar é agus ceann mór fada seolta síos na páirce aige. Uíbh Fhailí anois agus am acu am seans a thabhairt faoin sprioc ach ceann eile curtha amú ag Uíbh Fhailí. 3 iarracht curtha ar fóraoil go dtí seo acu. Níl aon cheann curtha ar fóraoil ag Baile Átha Cliath agus beidh orthu an gné san dá n-imirt a athrú anseo. Baile Átha Cliath ar an ionsaí. Ian Ó hEithir chomh fada leis an fear ón líne lánchúil, Tommy Kinane. Kinane anois ag tabhairt faoin sprioc agus fear an chúinne. Á bhualadh sin ard, á bhualadh cruinn agus scór iontach ar fad ansan ón fear cosantóir ón cúinne agus an-scór ar fad do Bhaile Átha Cliath. Poc amach fada arís á úsáid ag an dá fhoireann. Cé a thagadh i dtír air? Ábhairín de chlibirt tosnaithe ar an taobh eile thall, ach fós níl sé bailithe ag ceachtar des na foirne. Bleá Cliath anois agus an sliotar acu ina lámh, ach an ceann san á scaoileadh amach as a lámh agus beidh poc sleasa anois ag Bhleá Cliath. Tá Enda O'Donnell ag seasamh thar an ceann seo ach tá sé fós, yeah, tá sé fós chun an ceann seo a thógaint. Ach ana-shuimiúil go bhfuil cosantóirí Bhaile Átha Cliath tar éis bogadh chun cinn, níl ach beirt laistigh den líne 5 mhéadar is 40 anseo ar an taobh clé den pháirc agus clibirt eile tosnaithe anseo gar dúinn. An liathróid anois ag greimú sa féar fada ach é bailithe ag Baile Átha Cliath ar deireadh. Luke McDwyer arís ag treabhadh chun cinn. Seo chugainn Darragh Purcell. Purcell agus é á bhualadh den gcamán. Deacrachtaí aige ach droch-iarracht ansan agus an tseilbh tugtha uathu agus Kevin McDermott i mbun seilbhe. Uíbh Fhailí agus Killian Sampson ach é siúd dúnta síos agus an-obair arís ó ó bhuachaillí Bhaile Átha Cliath. Ach poc sleasa a bheidh ann ar deireadh thiar do Uíbh Fhailí. Ceann fada seolta isteach ach gearrtha amach ag Darragh Power. Baile Átha Cliath ag teacht. Iarracht anois tugtha faoin sprioc. An ceann san buailte ard agus an ceann san buailte cruinn acu. Darragh Power leis an scór san agus an-scór eile do Bhaile Átha Cliath. Bhuel, is cosúil go bhfuil an ghrian i súile na n-imreoirí, is féidir liom a fheiscint anois nach féidir liom mórán a fheiscint ón taobh seo, ach bailithe arís ansan ag Kevin Burke. Seo chugainn Ian O'Hehir. McBride. Agus an críochnú agus an pas deireanach ansan seolta isteach. Billy Ryan anois, d'iarr an ceann seo, agus pas deas cliste ansan chomh fada le Darren McBride. An éireoidh leo an sliotar a dh'fháilt? Is cosúil nach dhéanfaidh agus poc saor amach a bheidh ann ar mhaithe le Uíbh Fhailí agus an ionsaí san stoptha acu agus seans acu anois a ionsaí féin a tosnú. Bhuel, tá sé go hiontach dúinn a bheith thar n-ais anseo ag imirt na craobhacha faoi aois. Muid tar éis carn aicsin a fheiscint sna grádanna sinsir go dtí seo, ach tá na cluichí faoi aois díreach chomh maith agus tá sé go hiontach a bheith thar n-ais. Uíbh Fhailí ag bualadh an ceann san thar an líne ach is cosúil gur poc 5 mhéadar is 60 a bheidh ann. So, yeah, sin é. So tá maor líne ansan ag seasamh i lár an pháirc agus a bhrat thuas san aer aige agus beidh an liathróid ag teacht thar n-ais anso gar dúinn. Cathal Kiely agus é féach air ansan, tá sé ag tirimiú an sliotar. Is dócha ag iarraidh gach píosa buntáiste a dh'fháilt gur féidir agus má tá tú ag tógaint na pocanna saora, cabhraíonn sliotar tirim cinnte. Seans anois ag Uíbh Fhailí a chéad scór den lae inniu a dh'fháilt. Kiely leis an buille ach é buailte go míchruinn arís ag Cathal Kiely. Uíbh Fhailí anois le 4 iarracht curtha amú acu, 3 phointe ag Bleá Cliath agus 3 phointe de bhearna. Nolan. Isteach chomh fada le Cantwell. Ach ní éiríonn le Cantwell fáil réidh leis ach an pas chomh fada le Kiely. Ach Kiely le droch-iarracht agus é buailte isteach díreach isteach i lapa an chúl báire. Eddie Gibbons anois d'iarraidh ionsaí a thosnú. Power. Coisíocht dheas ó Power agus é curtha thall Ansan go dtí an fear eile lár páirce. Liathróid fada cliathánach seolta isteach go maith os comhair fir Bhaile Átha Cliath agus fear lár páirce Mark McSweeney anois ag iarraidh teacht i dtír air ach an-phíosa cosanta arís ó Uíbh Fhailí. McDermott agus iad ag obair anois tríd na línte agus ag iarraidh pléascadh amach leis. Buille de chamán luasctha ansan ach scaoileann an réiteoir leis. Liathróid fada anois, cliathánach trasna na páirce. Cé acu a thagann i dtír air? Uíbh Fhailí á chiceáil chun cinn, ag iarraidh é a chur isteach i dtreo an chúil ach Eddie Gibbons ag teacht amach go húdarásach leis an ceann san. Power anois. Ceann fada. Beirthe go maith san aer agus smachtaithe go deas ag Luke McDwyer. McDwyer agus an-phíosa cosanta arís ansan Uíbh Fhailí. Flic deas den gcamán agus iad san anois ag iarraidh teacht amach leis an liathróid. Uíbh Fhailí anois agus Cathal O'Donoghue ag pléascadh chun cinn ach an bainisteoir ansan, Gary Cahill, an-mhíshásta leis sin agus é coiscéimeanna tógtha aige. Poc saor amach do Bhaile Átha Cliath. An slua, bhuel, níl slua anseo ach na maoir atá anseo, tá siad an-mhíshásta leis an cinneadh agus iad ag tabhairt amach leis an maor líne as an ceann san. Ach ar deireadh thiar, Eddie Gibbons leis an poc saor. Agus ceann chun fada aige, an bhfuil an cruinneas aige? Tá go deimhin agus an ceann san buailte thar an trasnán ag an chúl báire, Eddie Gibbons. 4 phointe anois ag Bleá Cliath. Poc amach fada arís agus Bleá Cliath go maith in uachtar faoin dtráth seo den chluiche. Kevin Burke agus poc saor eile isteach buaite ag Bleá Cliath. Burke gan dabht a imríonn le foireann sinsir Bhaile Átha Cliath agus ag imirt go maith go dtí seo. Gach rud a thagann ina threo, tá sé á smachtú agus ag déanamh sár-jab ansan. Amach arís le Gibbons chun an ceann seo a thógaint. Fear a imríonn a chuid iomána le Cill le Na Crócaigh Kilmacud. Agus is dócha go bhfuil píosa muinín aige tar éis an ceann deireanach, ceann ard, fada ach míchruinn buailte aige. Agus sin é, an gcreidfeadh sibh, an chéad iarracht curtha amú ag Bleá Cliath tar éis an cheithre scór. Poc amach millteach ag titim anuas ar an líne leathchúil ach é stoptha go maith acu. Ábhairín de stracadh ansan ach seo chugainn anois fear lár páirce, Darragh Power. Seolta síos isteach sa chúinne. Cé cé a shroisfidh an liathróid? An é Billy Ryan nó an cosantóir a raghaidh ann ar dtús? Agus is an cosantóir a bhfaigheann é. Pas anois ag teacht ach deacrachtaí acu an sliotar a fheiscint leis an ghrian íseal sa spéir. An sliotar anois imithe thar an taobhlíne agus poc sleasa eile a bheidh ann do Bhaile Átha Cliath ach is léir go bhfuil deacrachtaí acu an liathróid a fheiscint mar tá siad, I mean is féidir libh a fheiscint ansan go bhfuil an scáth os na himreoirí íseal sa spéir ach an liathróid anois ar ais san imirt agus Kevin Burke seolta isteach, liathróid deas do thosaí ach arís cosantóirí Uíbh Fhailí ag déanamh sár-jab istigh. Seo chugainn Darragh Maher. Ach Maher brúite thar an taobhlíne. An-bhrú curtha ag cosantóirí Bhaile Átha Cliath air siúd agus poc sleasa eile istigh sa limistéar scórála anois b'fhéidir go ndéarfá. Agus tá tá Bleá Cliath, tá Ian Ó hEithir ag teacht suas na páirce ón líne leathchúil ach níl aon aird in aon chor á thabhairt ag Darren McBride air siúd agus é ag seasamh thar an sliotar seo. McBride. Greamú deas déanta aige. Bhfuil an cruinneas aige? Is cosúil go bhfuil. Ó, an-bhuille ar fad ó Darragh McBride ansan. A chéad scór den lae inniu. Agus má dhein Joe Canning é coicíos ó shin, or trí, yeah, coicíos ó shin, is féidir le Darragh McBride é a dhéanamh inniu. Agus poc sleasa arís anseo ag Bleá Cliath agus é ar an taobh thall ansan. Power ag seasamh thar an ceann seo, nó Mark Sweeney fiú amháin. Buailte isteach ach bailithe ag Uíbh Fhailí. Rory Carty agus Carty chun poc sleasa dá chuid féinig a thógaint. An-ghreamú déanta ag Carty agus é seolta fada síos na páirce agus. Imithe isteach cruaidh chuig na himreoirí ach seans ag anois ag Kevin Burke an ceann san a sheoladh isteach. Seo chugainn anois an fear sa líne leathchúil ach an-ghadaíocht déanta ansan ag cosantóirí Uíbh Fhailí agus Ross Ravenhill. Ceann san seolta isteach acu, seolta isteach cruinn agus scór breá ansan do Uíbh Fhailí. Bhuel, an-phíosa gadaíochta déanta ag Ross Ravenhill siúd a chruthaigh an scór san agus Uíbh Fhailí anois b'fhéidir ag dúiseacht suas píosa. Seo chugainn Cantwell. Ag teacht isteach, ag tabhairt faoin sprioc ach ag tabhairt go míchruinn faoin sprioc agus 5 iarracht curtha amú acu anois go dtí seo sa chluiche. Drochúsáid eile bainte acu as an liathróid ach tá súil acu go dtiocfaidh feabhas orthu anois tar éis an scór deireanach. Baile Átha Cliath leis an bpoc amach, imithe gairid den chéad uair sa chluiche. Ó botún ansan déanta ag Cantwell. Is Baile Átha Cliath anois i mbun seilbhe. Seo chugainn Liam Murphy. Blocáil deas déanta air siúd agus an liathróid á crochadh san aer. Fós Baile Átha Cliath ag iarraidh teacht i dtír air agus Micheál Murphy ag treabhadh isteach, cúl ar intinn aige. An éireoidh leis an ceann seo a bhualadh isteach? Coiscéimeanna dar leis an réiteoir ach bhí riail an bhuntáiste tugtha níos túisce aige. Agus thug sé siar ansan do phoc saor é. Tá an-ghluaiseacht istigh ó Bhaile Átha Cliath agus seans acu anois bearna de chúig phointe a chur idir na foirne. Liam Murphy, naoscaire na foirne anseo, seasamh thairis, ag tirimú an sliotar dá gheansaí agus Tá cúigear ar an líne. Ní dócha go raghaidh sé don chúl. Seans ar scór fuirist agus an aicsean déanta ansan ag Liam Murphy, a chéad scór den lae inniu agus Baile Átha Cliath anois 5 phointe chun cinn. Agus anois an briseadh uisce. Feadóg séidte ag an réiteoir agus na foirne ag teacht thall. Beidh cúpla focal acu is dócha agus seans acu píosa uisce a dh'fháilt agus píosa uisce a dh'fháilt agus just dul i dul i dtaithí agus just b'fhéidir briseadh a dh'fháilt ón obair chruaidh ar fad atá ar siúl acu. Dar ndóigh, is seans é na Seans iad na briseadh uisce. Seans é dos na foirne cúpla focal a bheith acu le chéile. You know, is bíonn an-chuid teaicticí ag dul ar aghaidh ar á phlé is dócha ag an bainisteoir leo ins na briseadha seo ach ins na coinníollacha atá againn caithfear iad a dhéanamh ach cuireann siad stop leis an imirt, cuireann sé stop leis an momentum a bhíonn sa chluiche ach Is dócha má thá foireann amháin ag brú go maith chun cinn, tugann sé seans don foireann eile teacht thar n-ais isteach sa chluiche anois. Like, tá seans ag Uíbh Fhailí iad féin a stuamú síos agus teacht thar n-ais isteach sa chluiche. Um, is dócha beidh ar an foireann athá chun cinn cinntiú ná dtiteann siad taobh thiar agus gan an cos a bhaint den accelerator is dócha. Bhuel, tá Bleá Cliath ag dul thar n-ais chun páirce. Tá Uíbh Fhailí díreach ag críochnú a gcuid cainte ansan agus iad san ag rith amach chun páirce anois. Agus iad réidh anois chun tús a chur arís le cúrsaí. An réiteoir ag séideadh a fheadóg agus é siúd réidh chun go dtógfar an poc amach agus tá Eamon Cleary anois á thógaint. Seolta fada síos na páirce ach ana-tharraingt ar an talamh. Ní minic a dhéanann tú é sin, tarraingt chéad uair. Seo chugainn Enda O'Donnell. Ag obair tríd an líontas, an-luas ansan ag an fear leathchúil, Enda O'Donnell. Pas láimhe trasna an choirp ach gearrtha amach go cliste ansan ag Uíbh Fhailí. Seans anois ag Brian Duignan ceann fada a sheoladh isteach. An éireoidh leis scór a aimsiú? Ní dhéanfaidh. Ceann eile curtha amú ag Uíbh Fhailí. An-phíosa gadaíochta. Ach an dá fhoireann ag tabhairt uathu seilbh fuirist go leor i mo thuairim féin. Agus seans ag Gibbons anois poc amach a thógaint. Imithe fada. An-chuid imreoirí ag dul suas don cheann san ach níl éinne tar éis teacht i dtír ar an briseadh seachas anois thá Micheál Murphy agus Darragh Power. Treabhadh tríd an lár, pas cliste thar an ceann dó siúd. Mark Sweeney anois, an éireoidh sé, an lorgóidh sé cúl? Pas cliste eile ansan chomh fada le Liam Murphy ach Murphy brúite amach ag na cosantóirí agus níl aon rogha aige ach dul siar agus botún déanta aige siúd. Agus an liathróid, ó, botún eile déanta ag Uíbh Fhailí, an ceann seo ag titim isteach i mbéal an chúil. Cúl báire an lae inniu, Eamon Cleary ag teacht amach leis agus an sliotar glanta amach aige. Fada, an ceann seo seolta síos ach cosantóir ag teacht i dtír air. Tommy Kinane thar n-ais leis chomh fada leis an gcúl báire. Gibbons. Ceann mór millteach buailte aige agus ba bheag nár thit sé agus é á bhualadh ach b'fhéidir go raibh an ceann san rómhór agus rómhillteach go raibh sé seolta thar an taobhlíne aige. Poc sleasa eile le tógaint. An-chuid pocanna sleasa sa chluiche seo, caithfidh mé a rá. An dá fhoireann a d'iarraidh an sliotar a choimeád amuigh ar na cliatháin, is cosúil. Agus an ceann seo tógtha fada, ag titim síos. Ach cé a éireoidh leo é a smachtú? Seo chugainn Bleá Cliath. O'Donnell. Ó pas cliste O'Donnell anois d'iarraidh an ceann san a láimhseáil ach ní éiríonn leis agus cosantóirí Uíbh Fhailí ag teacht i dtír air. Seo chugainn Uíbh Fhailí. Cantwell. Seolta fada síos ach Darragh Power ansan ag fuireach leis agus gan éinne á mharcáil. Íseal anois. Ceann mór. An-chuid am tógtha ar an liathróid ansan agus gearrtha amach go maith ag Uíbh Fhailí. Treo chun cinn anois tá Duignan agus pas cliste curtha isteach aige. Seans anois ar scór ag fear lár na páirce, Kevin McDermott. Scór breá faighte aige siúd agus 2 phointe anois ag Uíbh Fhailí in aghaidh 6 phointe do Bhaile Átha Cliath. Poc amach maith buailte síos. An éireoidh le Baile Átha Cliath smachtú. An-bhrú ansan á chur ag an fear lár páirce air siúd. Tarraingthe síos ar deireadh. Ní fear lár páirce a bhí ann, fear ón líne lánchúil a bhí ann, Rory Carty, agus an-obair ar fad déanta aige siúd go dtí seo. Bhuel, is cosúil go bhfuil Rory Carty sásta a bheith ag bogadh chun cinn. Ach is dócha sin an slí atá cluiche iomána an lae inniu ag dul, go bhfuil cosantóirí ag glacadh páirt ins an ionsaí, is dócha. Ach seo chugainn Cathal agus an ceann seo, Cathal Kiely, buailte thar an trasnán aige, a chéad scór den lae inniu agus an bearna íslithe anois go dtí 3 phointe ag Uíbh Fhailí. Poc amach millteach tite anuas ar líne leathchúil Uíbh Fhailí ach é sin stoptha acu agus gearrtha amach. Liathróid íseal isteach anois, cé a bhaileoidh é? Fear sa chúinne, Cathal O'Meara, ag casadh ar leathchois. Ag tabhairt faoin sprioc ach ag tabhairt arís an ceann san imithe ar dheis agus ar fóraoil ag Cathal O'Meara. 7 iarracht ina iomlán curtha ar fóraoil ag Uíbh Fhailí, ceann amháin curtha amú ag Bleá Cliath. Poc amach anois le Gibbons. In airde go húdarásach ansan le Ravenhill ach preabann an ceann san dá lámh. Clibirt tosnaithe anso ar an gcliathán gar dúinn ach Bleá Cliath ag teacht amach leis. Seo chugainn Cillian Simpson, or Darragh McBride fiú amháin agus poc sleasa buaite ag Bleá Cliath. An-obair déanta ansan acu agus seans acu anois scór eile a chlárú. Tá an réiteoir ag labhairt ansan le maor foirne, ceann de na maoir foirne ansan ar foireann Uíbh Fhailí ag rá leis a bhéal a dhúnadh nó go gcuirfear suas dtí an seastán é. Seo chugainn anois Uíbh Fhailí ar an ionsaí ach poc sleasa a bheidh ann do Bhaile Átha Cliath agus an ceann san imithe thar an taobhlíne i deireadh thiar. Micheál Murphy ag seasamh thairis. Sé ag féachaint isteach, n'fheadar an mbeidh éinne os a chomhair ach droch-cheann buailte aige ach drochláimhseáil ansan ó Pádraig Cantwell. Ach éiríonn leo é a bhailiú arís. Uíbh Fhailí ar an ionsaí. Cantwell. Trasna na páirce leis siúd agus é bailithe ag fear an chliatháin, Simpson. Siar leo go dtí Ross Ravenhill. Ravenhill ag tabhairt faoin sprioc. Ravenhill le scór an-bhreá ar fad. Ag fear atá ag imirt, ó gabh mo leithscéal, sin Rory Carty do Uíbh Fhailí lena chéad scór den lae inniu agus an-obair á dhéanamh aige siúd. Poc saor isteach bronnta ag an réiteoir. ar Luke McDwyer agus seans anois ag Baile Átha Cliath an farasbarr a mhéadú. Ana-obair ar fad á dhéanamh ag Rory Carty go dtí seo do Uíbh Fhailí, 2 scór aimsithe aige agus ag glacadh páirt ins an ionsaí. Ach Baile Átha Cliath, is dócha, n'fheadar, ní dóigh liom go bhfuil siad ag titim ina gcodladh ach amháin go bhfuil Uíbh Fhailí ag dúiseacht suas faoi láthair. Tá seans anois ag Liam Murphy scór a chlárú dó fhéinig agus 2 scór aige siúd inniu. 3 phointe de bhearna idir na foirne agus Eamon Cleary anois ag éirí réidh chun an poc amach a thógaint. Ceann seo ag titim i lár na páirce ach bailithe go cliste ansan ag Mark McSweeney. Baile Átha Cliath ag teacht amach leis, ag obair tríd na lámha. O'Donnell. Seolta isteach sa chúinne, an-liathróid ansan os comhair Liam Murphy, fear a thóg an poc saor deireanach. An-choisíocht ó siúd ach níl aon dara rogha ag an cosantóir ach amháin feall a dhéanamh air. Riail an bhuntáiste bronnta ag an réiteoir siúd ach an-phíosa iomána, an-thréimhse ansan ó Bhaile Átha Cliath agus poc saor isteach dóibh anois. Liathróid deas cliste os comhair fear an chúinne, sin an saghas liathróid is dócha a bhíonn uathu i gcónaí. Ceann deas má tá, má phreabann sé isteach i do lámh i gcónaí beidh seans agat ar scór agus ní raibh aon dara rogha ag an cosantóir ach amháin an feall san a dhéanamh agus an iarracht san buailte go cruinn ag Liam Murphy, 3 phointe aige siúd go dtí seo. agus é ag imirt go maith leis ón imirt. Fada. An ceann san ag éalú tríd an líne leathchúil. McDermott. Brú ar McDermott agus an ceann san fliceáilte thar a cheann aige. Seans anois ag Nolan. Nolan tarraingthe chun talún ansan go míthrócaireach. Poc saor isteach a bheidh ann agus seans anois ag Uíbh Fhailí freagra a thabhairt ar an scór deireanach a fuair Bleá Cliath. Bhuel, ana-aicsean déanta ag Uíbh Fhailí ansan chun an poc saor a bhuachaint. Tá seans anois ag Cathal Kiely a dara scór den lae inniu a aimsiú agus é ag seasamh thar an sliotar agus é á bhualadh sin. Ó! Agus é ag dul ar chúl ach é buailte go dona aige agus buailte Sábháilte a bhí ann, dar leis an don fear istigh agus poc 5 mhéadar 60 a bheidh ann, dar leis an maor chúil. Now, daoine thuas anseo míshásta leis an cinneadh, ceapann siad gur gur chuaigh an ceann san ar fóraoil. Cheap mé féin gur chuaigh sé ar fóraoil ach sé cad a deireann an maor líne, sé cad a tharlóidh agus daoine ag caitheamh na sliotar anois i dtreo Cathal Kiely. 3 shliotar amuigh ar an pháirc anois agus caithfidh siad fáilt réidh le dhá cheann. Kiely. Buailte go maith aige agus buailte go cruinn aige. Cathal Kiely anois le dhá scór agus cé nár scóráil sé cúl an chéad uair, Fuair sé a dara sheans ansan leis an bpoc 5 mhéadar 60 agus an aicsean déanta go maith aige. Baile Átha Cliath anois ar an ionsaí. Power agus Power le coiscéimeanna tógtha agus Uíbh Fhailí ana-shásta leis sin agus iad ag iarraidh píosa inspioráid a dh'fháilt anseo sa chéad leath agus seans anois acu poc saor a bhualadh síos na páirce agus ionsaí a thosnú. Kiely tagtha an slí ar fad siar chun an ceann seo a thógaint. É ag seasamh thairis, buailte go maith aige, an-ard, ceann mór millteach cruinn, buailte ag Cathal Kiely. Scór den gcéad scoth uaidh siúd. Agus Uíbh Fhailí ag teacht isteach sa chluiche diaidh ar ndiaidh anseo i bPáirc Naomh Breandán. Agus cluiche go maith i lán tseoil anseo. Poc amach fada ach bailithe go hiontach istigh ag an fear sa líne leath-thosaigh ansan ag Bleá Cliath. Seo chugainn Mark McSweeney. McSweeney agus beirt ag baint na sála dó. Brú diamhair á chur air siúd. An éireoidh leis é a dh'fháilt amach? Ní dhéanfaidh ach an ceann san ag teacht chomh fada anois. le Enda O'Donnell. O'Donnell faoi bhrú agus siar leo tríd na línte. Athraíonn siad treo na himeartha anois agus Liam Murphy achar spáis os a chomhair siúd. Ach an-chosaint déanta ag Uíbh Fhailí agus iad ag pléascadh amach leis an ceann seo. Sin chugainn Darragh Maher. Agus Jack Screeney isteach chomh fada le McBride agus an sliotar bailithe aige siúd agus daoine ag rá gur chaith sé an t-am san é ach scaoileann an réiteoir leis. Fear a tarraingt den gcamán ansan, calaois déanta ag Cathal Flynn. Poc saor isteach do Bhaile Átha Cliath agus Ross agus gabh mo leithscéal, Enda O'Donnell ag seasamh thar an ceann san. Bhuel, tá cosaint an-mhaith á dhéanamh istigh ag na fir sa líne lánchúil ansan ag Uíbh Fhailí. An-thógtha leis an píosa scile ansan a bhfacaimid ó Darragh Maher. Ach Gibbons anois leis an bpoc saor. Agus Gibbons go cruinn leis an bpoc saor. 2 scór aige siúd anois. Cleary. Fada leis an ceann seo. Síos chomh fada le Darragh Power. Ach poc saor atá ann agus daoine anseo ag ceistiú cad dona raibh sé. Ach Gibbons ag seasamh thairis agus é buailte íseal aige. Seolta isteach chomh fada leis an fear sa líne leath-thosaigh, Darragh McBride. Píosa coisíocht dheas uaidh siúd agus an éireoidh le éinne an ceann seo a smachtú? Is cosantóir a thagadh amach leis. Uíbh Fhailí anois ar an ionsaí. Ceann mór millteach ard á bhualadh isteach ach an ceann san ag imeacht ar dheis agus ar fóraoil do Uíbh Fhailí. Poc amach le Gibbons. Greamú déanta ag fear Uíbh Fhailí leis an ceann san ach Baile Átha Cliath ar deireadh thiar á bhailiú. Siar anois le Darragh Power agus an-bhrú á chur ag na cosantóirí air siúd. An-bhrú ar fad á dhéanamh ag Cathal Flynn agus agus an fear lár páirce. An-bhrú ar fad, Luke Nolan chomh maith agus seans acu anois scór eile a aimsiú i ndiaidh an píosa deireanach imeartha ansan. Seo chugainn Kiely agus an ceann san díreach thar an spota dubh. Is féidir a fheiscint ón uillinn seo agus an fheadóg dheiridh, ar an fheadóg leath-ama séidte ag an réiteoir. Sé an scór againn anseo ná Uíbh Fhailí 0-7, Baile Átha Cliath 0-9. Ach an-chéad leath anseo againn i bPáirc Naomh Bhreandán agus an-phíosa aicsin ar fad feicthe againn go dtí seo agus beimid ag súil go mór leis an dara leath. Air agus an ceann seo agus iad ag briseadh isteach. Seo chugainn Billy Ryan anois agus an ceann san buailte ard ag Billy Ryan agus a chéad scór den lae inniu faighte aige siúd agus Baile Átha Cliath chun cinn. Líne lánchúil, Tommy Kinane. Kinane anois ag tabhairt faoin sprioc agus fear an chúinne á bhualadh sin ard, á bhualadh cruinn agus scór iontach ar fad. McBride. Greamú deas déanta aige. Bhfuil an cruinneas aige? Is cosúil go bhfuil. Ó, an-bhuille ar fad ó Darragh McBride ansan. Fear sa líne leathchúil ach an-ghadaíocht déanta ansan ag cosantóirí Uíbh Fhailí agus Ross Ravenhill. Ceann san seolta isteach acu. Seolta isteach cruinn agus scór breá ansan do Uíbh Fhailí. Treo chun cinn anois tá Duignan agus pas cliste curtha isteach aige. Seans anois ar scór ag fear lár na páirce, Kevin McDermott. Scór breá faighte aige siúd. Bailithe ag fear an chliatháin, Simpson. Siar leo go dtí Ross Ravenhill. Ravenhill ag tabhairt faoin sprioc. Ravenhill le scór an-bhreá ar fad. Tagtha an slí ar fad siar chun an ceann seo a thógaint. É seasamh thairis. Buailte go maith aige. An-ard. Ceann mór millteach cruinn. Buailte ag Cathal Kiely. Scór den gcéad scoth. Fáilte romhaibh thar n-ais agus tá na foirne réidh anois chun tús a chur leis an dara leath. Tá siad amuigh i lár na páirce agus an réiteoir díreach tar éis an sliotar a chaitheamh isteach. Seo chugainn Uíbh Fhailí anois ar an ionsaí ach é gearrtha amach ag Bleá Cliath agus Darragh Power. An-chuid den imirt á fheiscint aige siúd go dtí seo. Íseal seolta isteach anois os comhair Murphy. Murphy ag iarraidh casadh ach deacrachtaí aige é bhailiú an chéad uair ach faigheann sé an dara huair é. An-luas faoi Murphy anois agus liathróid cliathánach curtha siar chomh fada leis an fear i lár an aonaigh, Micheál Murphy. Beirt, triúr, ceathrar anois mórthimpeall air siúd agus ní éiríonn leis teacht amach leis an seilbh. An ceann seo curtha siar anois go dtí Uíbh Fhailí agus seo chugainn anois Cillian Simpson, Sampson. Uíbh Fhailí anois ag iarraidh ionsaí a thosnú. Buailte isteach sa chúinne, in airde le fear an chúinne ach cosaint maith déanta chun é a stopadh an chéad uair ach Uíbh Fhailí fós i mbun seilbhe. Seo chugainn Cathal O'Donoghue. Donoghue le iarracht an-chruinn ar fad ó Donoghue. Uillinn an-ghéar. Fear a imríonn peil d'fhoireann sinsir Uíbh Fhailí agus a chéad scór anseo aimsithe aige siúd inniu. In airde le beirt ach é briste síos agus é dulta síos taobh thiar de na himreoirí. Bleá Cliath anois ar an ionsaí agus Darach McBride á bhualadh seo ach á bhualadh ar dheis agus ar fóraoil. 2 iarracht curtha amú ar fad ag Bleá Cliath agus tús spleodrach anois anseo leis an dara leath ag an dá fhoireann. Liathróid fada ard seolta síos na páirce. Bleá Cliath teacht amach leis. Ach deacrachtaí acu é a scaoileadh go dtí an fear saor. Beirt ag stracadh den chosantóir anseo ach éiríonn leis é a bhualadh ar an taobh clé ar deireadh thiar. Poc saor isteach dar leis an réiteoir anois agus seans ag Bleá Cliath, or seans ag Bleá Cliath an scór a mhéadú anseo. Agus seans an-fhuirist do Liam Murphy os comhair an chúil. Ní cheapfá go mbeadh deacrachtaí ag naoscaire mar é féin an ceann seo a scóráil, ach ní bheadh fhios agat riamh. Níor mhaith liom mallacht an tráchtaire a chur air, ach an aicsean déanta go maith aige siúd. 4 phointe faoin ainm inniu aige siúd, Liam Murphy, agus tá sé ag imirt go maith ón imirt leis sin chomh maith. Cleary. Poc amach mór fada buailte aige anuas ar Duignan ach ní éiríonn le Duignan é a dh'fháilt. Is é Bleá Cliath a bhfaigheann an tseilbh. An ceann san buailte chun cinn. Ó, ana-phíosa gluaiseacht ansan ó Bhleá Cliath agus iad ag rith agus luas fúthu anois. Seo chugainn Luke McDwyer ach arís tá an réiteoir ag séideadh do coiscéimeanna. Tá sé tar éis é a dhéanamh cúpla uair sa chluiche anois. Agus ní mór dos na himreoirí, b'fhéidir, a bheith ag faire amach don calaois mar níl an réiteoir ag scaoileadh le aon céimeanna inniu. Poc saor buailte isteach sa chúinne ach buailte ró-leathan agus buailte thar an taobhlíne. Poc sleasa a bheidh ann do Bhleá Cliath agus tá Tommy Kinane ag teacht thuas suas chun é seo a bhualadh. Bhuel, cé go raibh Uíbh Fhailí b'fhéidir ina gcodladh ag tús an chluiche, tá siad go maith dúisithe anois anseo agus bearna de dhá phointe idir na foirne. Bhí bearna de cheithre phointe eatarthu níos túisce ach íslithe go maith acu. Seo chugainn anois Uíbh Fhailí ag teacht isteach leis. Seans anois acu an sliotar a bhailiú agus bailithe go maith ag Cathal Kiely. Seo chugainn anois fear lár páirce, Nolan. Nolan á bhualadh ach an ceann san ag titim gairid ach riail an bhuntáiste bronnta ag an réiteoir orthu agus beidh an dara seans acu anois scór a aimsiú. Ana-choimhlint go dtí seo sa dara leath idir na foirne. Tá an ghrian ag éirí níos ísle agus níos ísle sa spéir, mar is léir le feiscint má fhéachann sibh ar na scáthanna os na himreoirí ar an pháirc. Tá siad ag uillinn an-íseal agus tá sé gan dabht deacair an sliotar a fheiscint agus tú ag faire isteach sa ghrian mar sin. Cathal Kiely anois a d'iarraidh scór eile a aimsiú do Uíbh Fhailí. Tá 4 scór aimsithe aige go dtí seo agus seans anois aige a chúigiú scór a aimsiú. Kiely. Á bhualadh sin agus bhíodh sé mar go raibh cúl ar intinn nó rud éigint aige ach tá ceist anois an raibh scór ann nuair a chuaigh sé ar fóraoil agus an réiteoir ag caint le imreoirí thall anseo. Caithfidh go raibh buille déanta den liathróid anseo mar tá an réiteoir ag labhairt le Darragh McBride ó Bhaile Átha Cliath agus cárta buí bronnta air siúd ach níl an scór ar chlár an scóir fós agus tá an réiteoir ag rá go gcaithfear an poc saor a thógaint arís. Bhuel, is dóigh liom go bhfuil Kiely sásta go bhfuil an dara iarracht aige an ceann seo a thógaint. Agus an ceann seo seolta thar an trasnán ag Cathal Kiely. 5 phointe anois go dtí seo aige agus bearna de phointe amháin idir na foirne. Ionadaí anois ar foireann Bhaile Átha Cliath, tá Kevin Desmond, imríonn le Ballybuadán Naomh Éanna ag teacht chun páirce agus ag fágaint na páirce tá Darragh Purcell is cosúil. Poc amach mór ach arís, mar a dúirt mé, deacair an sliotar a fheiscint agus an ghrian i do shúile. Uíbh Fhailí anois ag teacht, Killian Sampson, pléascadh amach leis. Chomh fada ansan le Jack Screeney ach an-bhlocáil déanta air siúd ach calaois déanta air siúd ar deireadh thiar agus poc amach a bheidh ann do Uíbh Fhailí. Poc saor amach. Agus sé Jack Screeney a bheidh á thógaint. Nó Ross Ravenhill fiú amháin. Agus é d'iarraidh fear istigh a aimsiú ach ní féidir leis aon rud a fheiscint so in airde san aer leis an sliotar. Ceann mór millteach ag titim anois anuas ar chosantóirí Bhaile Átha Cliath. An éireoidh leo é a dh'fháilt amach? Is cosúil go ndéanfaidh ach ní más féidir le Brian Duignan teacht i dtír ar dtús air. Seo chugainn anois Uíbh Fhailí ach Luke Nolan ag titim ach níl sé gortaithe, bhí cuma air go raibh ar dtús. Baile Átha Cliath anois ag teacht amach leis. Am agus spás acu an ceann san a sheoladh isteach. Liathróid deas os comhair an fear sa chúinne ach an-chosaint déanta ag fear an chúinne, Darragh Maher a dhéanann an greamú ansan ach poc sleasa a bheidh ann do Bhaile Átha Cliath ar deireadh thiar. Gluaiseacht istigh á dhéanamh ag na foirne. An-phíosa scil ansan ó Cathal ó Micheál Murphy agus Micheál Murphy le scór gleoite ansan. Poc amach tógtha go mear. Cleary. Baile Átha Cliath anois ag teacht. Seo chugainn arís an fear a fuair an scór deireanach, Micheál Murphy, ag lorg a dara scór agus Micheál Murphy le dhá scór iontach ansan sa nóiméad deireanach. Bhí sé ar leathchois agus bhuail sé thar a ghualainn é ach sár-scór agus Baile Átha Cliath anois trí phointe chun cinn. Poc amach millteach eile buailte síos. In airde leis na himreoirí. Baile Átha Cliath i mbun seilbhe. Seo chugainn Ian O'Hehir agus Enda O'Donnell. O'Donnell trasna. Anois seans ag Kevin Burke scór a aimsiú ach ní éiríonn le Kevin Burke scór a aimsiú mar go bhfuil an ceann san buailte ar dheis agus ar fóraoil aige siúd. Poc amach ag titim ar an líne leathchúil. McDermott ag iarraidh an seilbh a bhailiú agus anois seans ag Uíbh Fhailí agus iad ag rith isteach ar chúl. Cathal Flynn leis an chéad uair a bhfaca mise é le seilbh na liathróide go dtí seo sa chluiche ach é déileáilte le ag cosantóirí Bhaile Átha Cliath ach ní roimh a thógann Uíbh Fhailí buille den gcéad scoth ansan le lámh amháin. Sé Cathal Ó Meára a fuair an scór. Agus an-scór a bhí ann, bhuail sé le lámh amháin é. Dhá phointe anois idir na foirne agus bheadh againn an cluiche seo a bhuachaint. Poc sleasa ansan, dar leis an maor líne, agus beidh sé ar mhaithe le Uíbh Fhailí. Ó, ach Tá píosa d'argóint idir na himreoirí cé bheidh á thógaint agus an réiteoir ag teacht thall, níl sé féin ciste cén, níl sé féin cinnte cén slí ina chuaigh sé, so gheobhadh sé dul aon slí. Agus an fear leis an sliotar is ea Ross Ravenhill. Ravenhill an-mhíshásta mar tá an cinneadh aistrithe thimpeall. Á! Tá an réiteoir ag rá go bhfuil sé slí amháin agus an maor líne ag dul slí eile ach ar deireadh thiar is é Bleá Cliath a bheidh ag tógaint an poc sleasa. Agus tá Darach McBride chun é seo a thógaint. Agus go háirithe anseo i bPáirc Naomh Breandán atá Uíbh Fhailí ag tabhairt amach faoin moill atá sé ag cur ar an cluiche. Ach seo chugainn Rory Carty. Maher. Seolta fada. Bleá Cliath a d'iarraidh an ceann san amach dú ach é imithe thar an taobhlíne agus seans eile anois ag Bleá Cliath. Enda O'Donnell thall ar an taobh. Ian O'Hehir a bheidh ag tógaint an ceann seo. Hehir, greamú maith déanta aige siúd leis an liathróid. Isteach ach tá an fear ionaid Kevin Desmond amuigh agus é smachtaithe go maith aige. An-choisíocht ó Desmond agus daoine ag rá go raibh coiscéimeanna tógtha aige ach scaoileann an réiteoir leis an imirt dul ar aghaidh. Beirt ag stracadh de agus an-chosaint déanta ag Uíbh Fhailí. Seans anois acu san ionsaí a thosnú. Liathróid deas cliathánach seolta isteach os comhair an fear mór istigh, Duignan. Brian Duignan anois ag iarraidh dul thimpeall a chéile comhraic ach an ceann san ag titim gar isteach i lapaí Eddie Gibbons. Brú anois ar Kevin Burke agus beirt ag dúnadh síos air siúd. An éireoidh leis an sliotar a ghlanadh nó éiríonn leis pas a thabhairt agus an sliotar anois glanta ag Ian O'Hehir. Isteach sa chúinne anois ach Rory Carty ar a chaoithiúlacht ag plé leis an ceann san. Bleá Cliath ar an ionsaí anois. Sliotar seolta isteach agus b'fhéidir go mbeidh seans ar chúl anseo. Bleá Cliath dúnadh isteach, an éireoidh leo cúl a scóráil ach é gearrtha amach ar deireadh thiar ag Dara Maher. An-phíosa cosanta ansan ach ba sheans glórmhar ansan do chúl i gcomhair Bleá Cliath. Poc 5 mhéadar 60 a bheidh ann. Tá. Liam Murphy chun teacht amach agus é thógaint, is dócha, agus tá seans eile acu anois an bearna a mhéadú go dtí 3 phointe. Bhuel, tá tréimhsí uachtaracha, tréimhsí in íochtar is dócha ag an dá fhoireann. Bíonn Bleá Cliath ag teacht go maith, feadh cúpla nóiméad tagann Uíbh Fhailí thar n-ais. Tá an cluiche ag dul an dá threo agus tá sé an-dheacair a rá cioca acu a bheidh an bua. Rud a dh'ardaigh foireann Bhaile Átha Cliath go mór ansan ab ea an dá scór gleoite a fuair Micheál Murphy níos túisce. Ceann amháin thar a ghualainn ansan agus ní raibh, ní cheapfainn féin go raibh sé chun é a scóráil ach an-scór ar fad a bhí ann ar deireadh agus seans anois ag Liam Murphy bearna de thrí phointe a chur idir na foirne. Ceann san buailte ar chlé agus ar fóraoil ag Liam Murphy agus ceithre cheann ina iomlán curtha amú anois ag Bleá Cliath. Cleary. Poc amach mór fada. Titim anuas ar an líne leathchúil agus clibirt tosnaithe. Sampson ag iarraidh éalú ó bheirt nó ó thriúr. Nolan agus brú air siúd ó Enda O'Donnell. Cantwell anois do Uíbh Fhailí. Ceann deas seolta isteach aige. An éireoidh leis é a dh'fháilt an chéad uair? Ní dhéanfaidh agus cosantóirí Bhaile Átha Cliath ag díriú isteach air mar chuileog ar bhualtrach bó ansan. Dara Power anois agus é ag éalú agus é ag buachaint an poc saor agus an-obair ansan déanta ó cosantóirí Bhaile Átha Cliath. An-ghreamú is dócha agus iad ag dúnadh isteach agus an sliotar bailithe acu agus poc saor a bheidh ann le Eddie Gibbons, an cúl báire, ag teacht suas chun é a thógaint agus seans aige siúd anois a tríú scór den lae inniu a chlárú. Bhuel, tá poc mór millteach ag an fear seo. Táimid tar éis dhá scór an-dheas a dh'fheiscint uaidh sa chéad leath. Seans aige anois sa dara leath a tríú scór a aimsiú. Cuma na maitheasa air seo. An mbeidh cuma na cruinneasa air seo? Beidh go deimhin agus suas leis an brat bán. 3 scór de bhearna anois idir na foirne agus 14 nóiméad caite anseo ar an gclog sa dara leath. In airde le Ian Ó hEithir ach ní éiríonn leis é a bhailiú an chéad uair. Poc saor isteach do Bhaile Átha Cliath, or d'Uíbh Fhailí gabh mo leithscéal, agus píosa gluaiseacht ag tarlú anseo ar an dá thaobh. Tá imreoirí ag bogadh thimpeall. Ach is poc sleasa nó poc saor a bheidh ann do Cathal Kiely ansan agus seans aige siúd a séú phointe a chlárú. Bhuel, níl aon dabht ach go bhfuil Kiely ana-thábhachtach mar naoscaire do Uíbh Fhailí. Tá sé ag imirt an-mhaith go dtí seo sa chluiche. Seans aige a séú scór a dh'fháilt. Tá. Tá an fear seo tar éis a bheith ag imirt faoi 20 anuraidh agus i mbliana le Uíbh Fhailí. Agus an aicsean déanta arís ansan aige, sé phointe faoina ainm agus na foirne thar n-ais anois go dtí bearna de dhá phointe. Deacrachtaí ag na himreoirí an sliotar a fheiscint ach Bleá Cliath ag teacht amach leis ar deireadh thiar. Luke McDwyer anois agus pas thar an ceann cliste isteach chomh fada le Darragh Power é siúd a d'iarraidh éalú ós na cosantóirí. Éalaíonn sé díreach go leor chun é a bhualadh agus buaileann sé go maith é ar a thaobh dheis. Scór breá ansan Darragh Power, 2 scór aige siúd inniu agus 3 scór arís idir na foirne. Ceann seo ag titim beagnach díreach as an spéir, díreach síos agus bailithe go maith ag Darren McBride. Ionsaí á thosnú anois ag Bleá Cliath. Seo chugainn Billy Ryan. Níl mórán de siúd feicthe againn go dtí seo sa chluiche agus Uíbh Fhailí ag díriú isteach air anois agus clibirt ag tosnú agus Uíbh Fhailí ag pléascadh amach leis ansan. Tá sé mar bulldozer ag dul thar a fhear agus riail an bhuntáiste bronnta ag an réiteoir agus poc saor isteach ansan do Uíbh Fhailí. An-phíosa imeartha uathu san agus seans acu anois an bearna a ísliú ach an-phíosa imeartha ar fad. Tá an naoscaire arís, an fear céanna san, Cathal Kiely ag teacht thall. Tá sé ag éirí réidh chun, tá súil aige féin an sliotar a chur thar an trasnán. Seans aige 7 bpointe a chur lena ainm agus an ceann san buailte go cruinn aige agus an réiteoir ag séideadh an fheadóg ansan ag an briseadh uisce agus mar is gnách, mar aon le gach uile cluiche iomána nó peile is dócha, An 5 nóiméad deireanach an-thábhachtach sa chluiche inniu agus siad na nóimeataí cinniúnacha den chluiche a bheidh ann. So pé fhoireann a éiríonn leo iad féin a ghríosadh agus a ullmhú anois don cheathrú deireanach agus taispeántas mór maith a thabhairt, seans maith go mbeidh an bua acu san. Bhuel, táimid tar éis tús an-spleodrach, táimid tar éis tríú ceathrú, gheofá a rá, an-bheith, an-mhaith a bheith againn anseo sa dara leath. Uíbh Fhailí agus Bleá Cliath ag féachaint an-mhaith. Cathal Kiely, is dócha, an-thábhachtach do Uíbh Fhailí, sé phointe as an 12 scóráilte aige siúd. Bleá Cliath chomh maith, tá Liam Murphy, 4 phointe aimsithe aige siúd. Tá sé i mbun na pocanna saora, tá pointe amháin aige ón imirt. Tá Bleá Cliath ag tabhairt uathu i bhfad níos mó pocanna saora agus tá Cathal Kiely ag cur na cinn san ar fad thar an trasnán. Ach tá an cuma ar Bhleá Cliath go bhfuil siad ag scóráil ón imirt b'fhéidir píosa níos fearr. Tá scóranna ag ceathrar de thosaithe Bhaile Átha Cliath. Tá scór amháin ag Darach McBride, tá dhá cheann, péire de scóranna ag Micheál Murphy, tá scór ag Billy Ryan agus ceithre scór ag Liam Murphy. Ach ansan má fhéachann tú ar tosaithe Uíbh Fhailí, tá scóranna ag ceathrar chomh maith des na tosaithe. So níl mórán idir na foirne, tá stíl imeartha ana-chosúil, or ana-chosúil le chéile acu, yeah, agus beidh an tréimhse deireanach seo ana-thábhachtach anois agus muid ag tnúth go mór leis an ceathrú deireanach anseo de Craobh Ceathrú Ceannais Iomána Bord Gáis Energy Faoi 20 anseo i i bPáirc Naomh Breandán. Eddie Gibbons, poc amach mór. Fear ag titim síos, fear ionadaí ag fuireach leis an mbriseadh ach ní bhriseann sé chomh fada leis. Bleá Cliath ag pléascadh amach leis. Mark Sweeney. An éireoidh le Sweeney teacht amach leis? Ag an fear ionaid. Seans anois acu tabhairt faoin sprioc ach deir an réiteoir gur chaith sé an liathróid agus baill de foireann bhainistíochta Bleá Cliath míshásta leis an ceann san. Ach an réiteoir atá i gceannas agus is poc saor a bheidh ann d'Uíbh Fhailí. Screeney chun an ceann seo a thógaint. Bhuel, ní bheidh sé á thógaint anois mar tá Cathal Kiely ag teacht siar chun é a thógaint. An slí ar fad siar beagnach go dtína líne 5 mhéadar is 40 féin. Now, má éiríonn leis an scór seo a aimsiú, beidh sé dochreidte mar tá sé ó uillinn géar, tá sé beagnach in aice leis an taobhlíne agus tá thimpeall, níos mó ná thimpeall 110 slat aige ar thimpeall Timpeall 60 nó 70 slat gabh mo leithscéal le aimsiú aige agus an ceann san, ó, bhuel, dúirt mé go mbeadh sé go hiontach dá bhféadfadh sé a dhéanamh agus tá sé déanta go maith aige. 8 bpointe anois ag Cathal Kiely agus bearna de phointe anois idir na foirne. Pádraig Lenihan. D'iarraidh an ceann seo a dh'fháilt. Uíbh Fhailí. Teacht amach leis. Treabhadh chun cinn agus liathróid cliathánach seolta trasna na páirce ach an cosantóir Dara, or Kevin Burke ansan ag teacht amach leis. An-bhrú curtha ar siúd ó thosaithe Uíbh Fhailí ach arís Bleá Cliath ag pléascadh amach leis. Burke agus greamú ard déanta ar siúd agus poc saor amach a bheidh ann do Bhleá Cliath. Bhuel, pointe anois idir na foirne. 10 nóiméad fágtha ar an chlog. Bheadh againn an cluiche seo a bhuachaint agus beidh taispeántas mór ag teastáil ó pé fhoireann a bhuann anseo sa dara leath. Tá na imreoirí ag scréachadh le chéile, Come on boys, drive it on agus sin cad atá ag teastáil uathu. Ach tá Gibbons anseo, tógaint na poc saor agus creid nó ná creid é, sin an chéad ceann atá curtha amú ag Gibbons. 3 scór aige go dtí seo, ceann amháin curtha ar fóraoil ach anois an poc amach le Uíbh Fhailí agus Eamon Cleary. Buailte fada. Bleá Cliath ag teacht amach leis. Liathróid cliathánach agus an leath-thosaí ag iarraidh teacht i dtír ar an sliotar ach Cantwell sásta le agus é compordach i mbun seilbhe agus liathróid deas seolta isteach sa lár. Fear lár páirce anois. Smachtaithe aige siúd. Pas deas curtha amach chomh fada le Brian Duignan. Duignan agus Enda O'Donnell ag crochadh de. An éireoidh le Duignan an ceann san a sheoladh thar an trasnán? Déanamh go deimhin. An-scór ansan ó Duignan. A chéad scór agus na foirne anois ar comhscór don chéad uair. In airde leis na himreoirí chun triail an poc amach a bhuachan. Seilbh liathróide an-thábhachtach faoin dtráth seo. An liathróid anois gar don taobhlíne agus deacrachtaí ag na foirne teacht amach leis ach Uíbh Fhailí ar deireadh thiar agus Kevin McDermott á sheoladh fada ard isteach sa isteach sa bhosca agus Brian Duignan d'iarraidh an ceann san a bhailiú agus Cathal Kiely ach clibirt tosnaithe ansan istigh i mbéal an chúil. Cosantóirí Bhaile Átha Cliath ag teacht amach leis agus poc saor amach bronnta ar Bhaile Átha Cliath agus poc saor ana-thábhachtach dóibh san mar Dá mbeadh an liathróid san istigh buaite ag Cathal Kiely, gheobhadh sé bheith tar éis aon rud a dhéanamh leis ach an-phíosa cosanta ansan ó Bhaile Átha Cliath agus seans anois ag Gibbons ionsaí a thosnú dóibh san. É buailte fada agus fear imithe chun talún ansan. Triúr. Ceathrar, cúigear, seisear, seachtar d'iarraidh teacht isteach sa chlibirt. Buailte ar deireadh thiar ag agus seans ar chúl ag Bleá Cliath! An ceann san buailte istigh ag Darach McBride. Cúl anois ag Bleá Cliath. 3 phointe de bhearna idir na foirne. Buille an-chinniúnach ansan agus an-chríoch ar fad ó Darren McBride. Bhuel, píosa obair anois le, píosa obair le déanamh ag Uíbh Fhailí anois tar éis an cúl san. 3 phointe de bhearna le dúnadh acu. Seans anois ag Uíbh Fhailí. Killian Sampson. Uíbh Fhailí anois ag coimeád seilbh. An-chliste leis an liathróid. Seans ag Duignan an ceann san a bhualadh ach an-phíosa cosanta ó Kevin Burke. An-láidir mar leathchúlaí láir. Bleá Cliath arís ag teacht amach leis ach gearrtha amach ag Uíbh Fhailí. Seo chugainn Cathal O'Meara agus arís an-údarásach Burke. Pléasctha amach leis agus liathróid anois seolta. Thall ar an gcliathán ach píosa cosaint deas ó Rory Carty ach poc saor amach a bheidh ann ar mhaithe le Uíbh Fhailí. Dar leis an réiteoir, imreoirí Bhaile Átha Cliath míshásta leis sin ach seans anois ag Uíbh Fhailí ionsaí a chruthú dóibh féin. Tá cé eile ach Cathal Kiely ag teacht siar chun é a bhualadh agus má éiríonn leis an scór seo a dh'fháilt, beidh 9 phointe ina iomlán scóráilte aige. Dhéarfainn gur ceann an-dheacair é seo ach Ón slí atá sé á mbualadh go dtí seo, bheadh muinín agat as. Cuma ard ar an ceann seo, cuma cruinn ar an ceann seo agus an scór san sáraithe go maith ag Cathal Kiely. 2 phointe anois idir na foirne, 23 nóiméad caite ar an gclog agus 2 phointe de bhearna. Gheobhaidh éinne an cluiche seo a bhuachaint. Seilbh na liathróide ana-thábhachtach. Tá Darragh Power tagtha den pháirc anseo do Bhaile Átha Cliath. Tá ionad imithe isteach ach ní féidir liom a fheiscint go díreach cé atá ann. Uíbh Fhailí ansan ag teacht. Tá ag iarraidh an sliotar a bhailiú agus an mhéid san déanta agus poc saor buaite acu. So tá Donal Leavy tagtha isteach in áit Darragh Power. Agus beidh sé siúd ag súil lena rian a dh'fhágaint ar chluiche an lae inniu. Beirt ionadaí anseo ag téamh suas d'Uíbh Fhailí chomh maith, díreach fúinn anseo sa seastán. Tá Niall Lyons agus tá Morgan Watkins ag éirí réidh le teacht isteach. Agus píosa fuinnimh ag teastáil uathu san ionsaí agus píosa, píosa beocht is dócha. 2 phointe le n-aimsiú acu agus an sliotar seolta isteach anois. Isteach ard ach arís Baile Átha Cliath ag teacht amach leis. Ian O'Hare. Arís Hare. Spás aige, liathróid deas a sheoladh trasna na páirce. Fear cliatháin, ó, bailithe go hiontach ag Liam Murphy agus é siúd ag éalú ó bheirt. Coiscéim iontach uaidh siúd agus pas álainn chomh fada leis an fear ionaid, Pádraig Lenihan. Lenihan anois isteach chomh fada leis. Seans eile ar chúl ag Bleá Cliath agus an aicsean déanta acu agus iad ansan tar éis cúl an-álainn a scóráil agus bearna níos mó anois oscailte idir na foirne. An-scór, an-chríoch agus an-phíosa. Is dócha Liam Murphy ba chúis leis an cúl san. An-choiscéim, pas álainn agus críoch den gcéad scoth ar deireadh. Is dóigh liom gur Kevin Desmond an fear ionaid a fuair an scór san. Ach bhí mé an-thógtha leis an pas isteach. Bhí an fear ag rith isteach, díreach isteach ina lapa, pas mear agus díon an líontáin, crochta sa líontán aige, scór den gcéad scoth. Freagra anois ag teastáil ó Uíbh Fhailí, triúr nó ceathrar anois ag díriú ar an sliotar. Cé acu a bhfaighidh an tseilbh? Seo chugainn Bleá Cliath. Seans anois ag Uíbh Fhailí. Sliotar acu. Luke Nolan. Nolan á bhualadh sin ard. Ach Nolan á bhualadh sin ar chlé agus ar fóraoil. Uíbh Fhailí anois le 9 iarracht curtha ar fóraoil ina iomlán agus farasbarr anois de 5 phointe idir na foirne. Drochphoc amach ó Eamon Cleary, an ceann san buailte anois ag Cillian Simpson ach droch-cheann buailte aige siúd. Mura raibh sé buailte go dona ag Cleary ar dtús, bhuail Simpson go dona ina dhiaidh é. Seo chugainn anois Donal Leavy. Leavy á bhualadh fada isteach agus cosantóirí Uíbh Fhailí ag plé leis, an-ghreamú istigh, an éireoidh leis é a chiceáil isteach? Sé Darach McBride a bhí ag lorg an ceann san ach feall déanta air siúd ar deireadh thiar agus n'fheadar an raibh gá leis mar ní raibh aon camán aige. Now, níl éinne de fhoireann Bhaile Átha Cliath ag imirt le peileadóirí Bhaile Átha Cliath mar atá ar foireann Uíbh Fhailí ach ar deireadh thiar, Darach McBride, an calaois meallta aige siúd agus tá 1, 1 scóráilte aige siúd go dtí seo agus seans ag fear an lae inniu, fear atá ag imirt an-mhaith inniu, Liam Murphy, an bearna a mhéadú agus tá ceithre scór aimsithe go dtí seo aige siúd. Tá seans aige anois 5 scór a aimsiú dó féin. Agus é istigh ansan sa D agus laistigh den limistéar scórála agus scór breá scóráilte ansan aige. 5 scór ar fad ag Liam Murphy agus Eamon Cleary anois leis an bpoc amach. Píosa ceannaireachta ag teastáil anois ó Uíbh Fhailí. 27, beagnach 28 nóiméad caite ar an gclog. Iad ag rith as am ach má éiríonn leo píosa draíochta is dócha sea cad atá ag teastáil uathu anois faoin dtráth seo. 2 chúl idir na foirne. Cleary leis an bpoc amach agus imithe fada. Ard, fada, síos anuas ar ar Killian Sampson. Sampson ach á Bleá Cliath teacht níos fearr agus níos fearr de réir mar a théann an cluiche chun cinn. An-aclaí ar fad go dtí seo. Liathróid deas buailte isteach chomh fada le Lenihan agus Desmond. Desmond á bhualadh isteach ach é tite isteach chomh fada le Cleary. Cleary anois go dtí Screeney. Liathróid fada ó Screeney seolta isteach in airde le triúr, in airde le Tommy Kinane. Kinane d'iarraidh teacht amach leis ach bailithe anois ag fear Cathal Kiely do Uíbh Fhailí. Ach arís an tseilbh ag aistriú ó thaobh go taobh arís is arís agus clibirt tosnaithe anseo gar dúinn. Seans anois ag Kiely scór a aimsiú agus an aicsean déanta ag Cathal Kiely. Bhuel má tá éinne ag imirt go maith do Uíbh Fhailí sé Cathal Kiely. 10 bpointe ina iomlán scóráilte go dtí seo aige agus. ag imirt an-mhaith ar fad dóibh. Ach ní leor é faoin dtráth seo is cosúil, is cosúil agus 5 phointe arís idir na foirne. Gibbons anois le poc amach mór, mór, mór millteach fada. É seo ag titim. Cé a thagann amach leis? Fear lár páirce, Pádraig Cantwell. Cantwell ag iarraidh píosa ceannaireachta a thaispeáint dona fhoireann agus é ag rith chun cinn ach bhí sé d'iarraidh bheith cliste leis an pas láimhe ach thug sé don fear mícheart é. Seans anois ag Bleá Cliath agus Liam Dunne. Dunne féachaint breabhsach go leor ag tabhairt faoin sprioc ach blocáil maith déanta air siúd. Spás anois ag Pádraig Lenihan a scór a aimsiú. Cuma na maitheasa ar an ceann san agus cuma an-chruinn air sin. Pádraig Lenihan, an fear ionaid le scór an-bhreá agus a chéad scór den lae inniu. Seo chugainn Loughlin Kavanagh. Liathróid cliste íseal ach ní cliste go leor mar sé gearrtha amach ag Andrew Dunphy. Agus Dunphy ag déanamh go maith ansan agus na daoine sa seastán fúinn a rá 'Yes Dunphy' mar dhein sé an-mhaith istigh ansan chun an liathróid a ghearradh amach. Agus muid ag druidim anois isteach sna nóimeantaí deireanacha den chluiche. 30 nóiméad agus 30 soicind caite ar an gclog. Míorúilt atá ag teastáil anois ó Uíbh Fhailí agus iad sé phointe chun cúil ach i gcluiche iomána d'fhéadfadh aon rud tarlú so ní deirimid aon rud fós. Ach tá seilbh na liathróide ag Bleá Cliath agus Gibbons á thógaint laistigh den líne 5 mhéadar agus 40. Tá Bleá Cliath go maith in uachtar sa tréimhse seo den chluiche ach fós seans acu treabhadh chun cinn agus iad b'fhéidir ag súil le cluiche leathcheannais. Gibbons. Ceann mór millteach buailte ag Gibbons. Titim isteach sa chearnóg. Cosantóirí Uíbh Fhailí ag iarraidh plé leis an ceann seo ach ábhairín de chlibirt tosnaithe ar imeall na cearnóige. Bleá Cliath teacht amach leis agus Darragh McBride, cúl agus pointe go dtí seo aige. An éireoidh leis an pas an pas a dh'fháilt go dtí duine éigint eile? Deineadh ar deireadh thiar ach bhí calaois déanta dar leis an réiteoir agus poc saor amach a bheidh ann d'Uíbh Fhailí. Seo chugainn Uíbh Fhailí ar an ionsaí. An ionsaí deireanach b'fhéidir. Ceann san seolta trasna na páirce, in airde leis an fear ar cliathán, Cathal Kiely. Ní hé Cathal Kiely ach sé an fear ionaid, sin Niall Lyons. Lyons anois ó uillinn an-ghéar á bhualadh thar a ghualainn ach ní leor é sin agus 10 cheann anois curtha amú ag Uíbh Fhailí ach an réiteoir anois ag dul isteach chun cúpla focal a bheith aige agus é a rá go mbeidh poc saor isteach ag Uíbh Fhailí agus Bleá Cliath gan dabht Sa tréimhse seo den chluiche, ag tarraingt gach éinne siar chun seasamh ar an líne mar níl aon dabht ach go bhfuil cúl ag teastáil ó Uíbh Fhailí. Píosa draíocht b'fhéidir ó Cathal Kiely. Tá seisear, seachtar ar an líne. Drochbhuille, ní raibh sé fiáin cruinn agus é ag titim isteach in lámh an chosantóra agus poc saor amach buaite ag Bleá Cliath. Agus sin sin is dóigh liom mo thuairim féin now muna raibh sé chun scór a dh'fháilt ansan. N'fheadar cad a bhí chun tarlú. Ach tá Eddie Gibbons, cúl báire Bhaile Átha Cliath, imithe síos chun talún agus tá na himreoirí, tá imreoirí Bhaile Átha Cliath míshásta leis an leis an greamú nó an buille a fuair sé ach tá siad ag scaipeadh go mear mar sa tréimhse deireanach seo den chluiche ní mórán pointe a bheith ag dul i mbun troda agus cóir leighis ansan á chur ar Eddie Gibbons agus an dochtúir ag rith isteach ina threo siúd. Ní fhaca mé féin go díreach cad a tharla ach níl cuma ródháiríre air agus é thuas ar ghlúin amháin agus beidh sé ag seasamh arís go luath. Bhuel, agus muid ag trácht ar Eddie Gibbons, mar chúl báire, tá sé ag teacht amach chun na pocanna saora fada a thógaint agus á dhéanamh go héifeachtach. Tá 3 phointe aimsithe aige. An-chompordach leis na pocanna saora. Go maith leis na pocanna amach chomh maith. Sé ábalta dul fada, dul gairid. Taispeántas maith uaidh siúd inniu agus an réiteoir. Ag cur fear den pháirc agus cárta 2 oh yeah, sin an dara chárta buí faighte aige siúd. Ní raibh mé cinnte an cárta dearg a fuair sé nó an dara bhuí ach tá sé anois ag fágaint na páirce, an-mhíshásta, ag caitheamh an clogad chun talún agus sé Cathal Kiely atá imithe dóibh. An fear nach bhfuil uait a chailliúint sa tréimhse seo den chluiche ach 2 chárta buí, caithfidh sé an pháirc a fhágaint agus slán leis siúd. Seans anois ag Gibbons now. Liathróid fada tite anuas istigh sa D, istigh sa limistéar scórála ach Uíbh Fhailí cliste agus go maith ábalta déileáil leis an ceann san. Seo chugainn Uíbh Fhailí arís, ard ach ar deireadh thiar ní leor é mar tá an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir. Sé an scór deiridh anseo i bPáirc Naomh Breandán, Uíbh Fhailí 16 pointe, Baile Átha Cliath 2 16. An-thaispeántas ó Bhaile Átha Cliath, an-chluiche ar fad agus iad san ag dul chun cinn go dtí cluiche leathcheannais iomána faoi 20 Laighean Bord Gáis Energy. An-thaispeántas ar fad agus slán go fóill agus go raibh maith agaibh. Aréir agus an ceann seo agus iad ag briseadh isteach. Seo chugainn Billy Ryan anois agus an ceann san buailte ard ag Billy Ryan agus a chéad scór den lae inniu faighte aige siúd agus Baile Átha Cliath chun cinn. Líne lánchúil Tommy Kinane. Kinane anois ag tabhairt faoin sprioc agus fear an chúinne á bhualadh sin ard, á bhualadh cruinn agus scór iontach ar fad. McBride. Greamú deas déanta aige. Bhfuil an cruinneas aige? Is cosúil go bhfuil. Ó, an-bhuille ar fad ó Darragh McBride ansan. Fear sa líne leathchúil ach an-ghadaíocht déanta ansan ag cosantóirí Uíbh Fhailí agus Ross Ravenhill. Ceann san seolta isteach acu. Seolta isteach cruinn agus scór breá ansan do Uíbh Fhailí. Treo chun cinn anois tá Duignan agus pas cliste curtha isteach aige. Seans anois ar scór ag fear lár na páirce, Kevin McDermott. Scór breá faighte aige siúd. Bailithe ag fear an chliatháin, Simpson. Siar leo go dtí Ross Ravenhill. Ravenhill ag tabhairt faoin sprioc. Ravenhill le scór an-bhreá ar fad. Tagtha an slí ar fad siar chun an ceann seo a thógaint. É ag seasamh thairis. Buailte go maith aige. An-ard. Ceann mór millteach cruinn. Buailte ag Cathal Kiely. Scór den gcéad scoth. Seo chugainn. Cathal O'Donoghue. Donoghue le iarracht an-chruinn ar fad. O'Donoghue uillinn an-ghéar. Ana-phíosa scil ansan ó Cathal ó Micheál Murphy agus Micheál Murphy le scór gleoite ansan. Nuair a bhfaca mise é le seilbh na liathróide go dtí seo sa chluiche ach é déileáilte le ag cosantóirí Bhaile Átha Cliath ach ní roimh a thógann Uíbh Fhailí buille den gcéad scoth ansan. Luke McDwyer anois agus pas thar an ceann cliste isteach chomh fada le Darragh Power é siúd a d'iarraidh éalú ós na cosantóirí. Éalaíonn sé díreach go leor chun é a bhualadh agus buaileann sé go maith. Ar thimpeall thimpeall 60 nó 70 slat gabh mo leithscéal le aimsiú aige agus an ceann san, ó, bhuel, dúirt mé go mbeadh sé go Duignan. Duignan agus Enda O'Donnell ag crochadh de. An éireoidh le Duignan an ceann san a sheoladh thar an trasnán? Déanfaidh go deimhin. An-scór ansan ó Duignan. Ceathrar, cúigear, seisear, seachtar d'iarraidh teacht isteach sa chlibirt. Buailte ar deireadh thiar ag agus seans ar chúl ag Bleá Cliath! An ceann san buailte istigh ag. Sé an mbualadh go dtí seo, bheadh muinín agat as. Cuma ard ar an ceann seo, cuma cruinn ar an ceann seo agus an scór san sáraithe go maith ag Cathal Kiely. Iontach uaidh siúd agus pas álainn chomh fada leis an fear ionaid, Pádraic Lenihan. Lenihan anois isteach Chomh fada leis, seans eile ar chúl ag Bleá Cliath agus an aicsean déanta acu. Blocáil maith déanta ar siúd. Spás anois ag Pádraig Lenihan a scór a aimsiú. Cuma na maitheasa ar an ceann san agus cuma an-chruinn air sin. Pádraig Lenihan, an fear ionad.